Tshiena-bualu tshietu tshidi tshika tshiamba ne, Lubila lukole. Lubila lukole ludi mu Buakabuluibua chapitre wa dikumi ne muanda mukulu, bualu bua tuetu tudi bikale tuyisha mu Buakabuluibua ne bidi bitambe chapitre mikuabu. Tuakuakula bia bikole bua chapitre wa dikumi ne muanda mutekete, katataka tuetu tubuela mu dikumi ne muanda mukulu ne matuku alua kumpala netubuele mu dikumi ne tshitema too ne ku makumi abidi ne muibidi muamueneka malu a ku ndekelu kua bikondo. Bualu bua mu mukanda wa Buakabuluibua badi bikale batuambila bua malu kayi alua, udi muikale mukanda udi muikale utukemesha. Kudi kuikalangane miaku idi bimpilumpilu, nangananga nditshiamakana dia misambu. Nunku mu misambu ya ibidi ya kumpala, misambu ya mu diulu mu mvense ibidi ne muinayi kudi bifukibua bia mu diulu mbimba mvense eyi. Misambu muisatu ne muitanu bidi bikale bakula bua pa buloba apa mu mvese wa tshitema dikumi ne umue dikumi ne muanda mutekete ne misambu isambombo ne muanda mutekete bidi biakula bualu bua uh, mu diulu ku mvese wa makumi abidi umue ne ku chapitre wa dikumi ne tshitema mvese wa ku mudilu. Nunku mvese eyi muisambombo ne muanda mutekete ebi bionso bidi bikalangane uh, bimpilumpilu bia malu a bisatu itanu umue ne muibidi a meyi manene a pa buloba apa meyi adi mikale adimuisha ne a butshimunyi popamue ne meyi adi akuatshisha buowa eh, ku bidi bitangile malu a pa buloba eu musambu wa kumpala udi bimbe mu diulu mu buakabulu bua dikumi ne muanda mukulu kudi wa ku mudilu kunyima kua malu aa nakatangila muanjelu mukuabu pueka ulupuka mu diulu muikale ne bukokeshi bunene ne buloba buakatemibua ne butumbi buandi. Wakela di dikole wamba ne, Babulona munene wakupuka, wakupuka, wakulua muaba wa bademon. Bualu ebu tuvua babuteleje kumpala, bivua mu buakabuluibua dikumi ne muinayi, bivua uh, lumu lua muanjelu muibidi ne muanjelu muibidi uvua wamba ne, Wakukuluka, wakukuluka, eu udi munuishe ba pa buloba bonso mvinyo wa tshiji tshia masandi andi. Nunku muanjelu muibidi bidi bikale bitutuma ku bualu ebu bukuabu budi buikale busakidibua. Babulona eu mumane kuluka muaba wa bademon ne nzubu wa lukanu wa nyuma yonso ya bukoya ne nzubu wa lukanu wa nyunyi yonso wa bukoya ne udi wa kukina. E meyi adi mimpe ne makanda a bungi mbua kuamba ne ntendelelu ya pa buloba apa ne balombodibue bikale ne nyuma ya tshianana ya bademon kababalombodibue kudi Nzambi nansha. Ebu mbualu budi kale mushinga wa bungi, bualu budi bukuatshisha buowa, bualu bua bualu bua nyunyi ya bukoya ne dikinibua, bualu bua Nyuma wa Nzambi wakapueka bu mudi nyunyu. Nyunyu eu wakadi nyunyu kayi? Wakadi nkudimba anyi nkutshi? Kavua nyunyu wa, wa tshianana mubipe nansha. Apa badi bakula bualu bua nyunyu mubipe wa bukoya muikale mumueneke bu nyuma wa Nzambi. Nuenu batangile bimpe, katataka tutu anu tumona ntendelelu ya mushindu eu. Nenutangile mu bididimbi bikuabu ne tuetu tuakamona bua ne malu kayi mabi adi bantu aba bangate malu a tshianana, malu mabi aa balue nawu mu ntendelelu, bamba ne bobu mene badi bikalangane bikale ba Nzambi bua ne badi mua kusungila bantu ba pa buloba apa, ba mua kusungila buloba mua kuamba bo ebi bidi bileja ne kabiena nyuma wa Nzambi eu nyuma wa mufuilakanyi, nyuma wa mufuilakanyi. Tutangile mu Buakabuluibua uh, ku mvese ya bualu bua bisamba bionso biakupuka ku mvinyo wa tshiji tshia masandi andi ne Babulona bakalenge ba pa buloba bakenda masandi nandi. Nunku Babulona udi ulombola bantu bonso bakanua malu aa. Nunku aba mbalombodi ne bangenda mushinga ba pa buloba bakalua babanji ku bukole bua buneme buandi, badi bikale benda nandi masandi bena buloba ebu. Nunku bakupeta biuma bia bungi ku malu ende. Bena biuma nebenze mushindu kayi? Babanji E bualu budi bukokibua ntema bikole. Balombodi bonso badi mu bukokeshi bua Babulona kabena mua kungambila mushindu mukuabu to. Ebu budi buikale bualu bua mushinga lelu. Tutangile mpindieu bua ne bikala kuena muntu udi muyishibue bikole kuadia kukumbana tshia kuenza pa buloba apa nansha tshimue. Nunku ngimbilu muibidi, nakumvua di dikuabo difuma mu diulu mu mvese muinayi difuma mu diulu kulu diamba ne, Bantu banyi nulupuke munkatshi muandi. Etshi tshikalanga ne bualu bua mushinga mukole bua nuenu kanuikadi ne bobumue nandi mu malu mabi andi, bua kanuabanyanganyi, bua kanuangatshi makenga andi. Bualu bua mona lutatu luende lua kubanda too ne ku diulu, Yehowa Nzambi wakuela meji a bualu bua mudi ukengesha bantu. Ebi mushindu wa kutupakana. Nzambi udi ulomba bantu bajuke mu Babulona, bapatuke. Udi muikale wamba ne, bapatuke mu ntendelelu, mu ntendelelu ya bena dishima idi bikale babayisha malu a tshianana. Ebi bidi bikale ne bualu budi bukemesha ne katuena mua kulekelela bualu ebu nansha. Bushuwa, bua kumvuija bidi bilua bikole, bidi lutatu bua kupatuka mu ntendelelu kampanda nansha binuikala nuakadi mu ditupakana, bidi bikale bualu bukole. Nansha meme diambedi ne kupatuka mu ntendelelu wanyi, bivua bikole bua meme kupatuka, kadi ntshivua ne mushindu mukuabu wa kuamba nansha. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, Lupukayi munkatshi muabu, bantu banyi, bua kanuabanyanganyi nabu makenga. Bualu bua eh, kanyinganyinga malu abu mabi akufika to ne ku nkuasa wa butumbi wa Nzambi. E tshishikala ne difutu bua malu mabi abu. Mu Yeshayi badi bamba ne, ne mona tshisumbu tshia bena tubalu tshidi tshilua, babandi ba panyima pa tubalu benda ku babadi ku babidi babidi, yeye wakampingaja di ne Babulona wakupuka, wakupuka. Nunku lumu elu nelusangalake buloba bujima bua kuamba ne, Babulona wakushimbuka lukasa, wakutshibuka. Numuashile muadi, numuangatshile buanga bua kulaba pa mputa pandi. Bumue disama diandi nedijike. Mu Yeshayi badi bikale bamba ne, tuetue tuakadi kujinga tuondape disama dia Babulona, kadi disama diandi kadiena dijika. Tumulekele, tuye bietu muntu ne muntu ku buloba buandi, bualu bua kulumbulula kuandi kudi kufika to ne mu diulu, kudi kubandishibua to ne ku matutu. Ebi bidi mu Yelemiya chapitre wa 51 ku verse wa muanda mukulu kakoselu tshitema muakalua bidiambedi mualua kabidi pashishe mbuakabuluibua bua dikumi muanda mukulu kudi isambombo ne muanda mukulu bane nunku numupeshe bu muakapeshaye bakuabo ne muvudijile dikenga diandi misangu ibidi bu mudi bienzedi biandi mu lupanza muakasangishileye bakuabo makenga numusangishile makenga misangu ibidi uvua muikale uditeka muaba wa Nzambi wakayisha malu a mafi yeye neapete difutu dia mushindu wa muomumue bualu bua yeye wakenza nunku yeye wakashima bantu ba pa buloba ebi nunku mushindu wakaditumbishaye bu nunku numupe makenga ne madilu bualu bua tshinganyi dikenga. Nedikale, nedikale kudi bualu bua wakafila, wakatatshisha buloba ebu mu bidimu bia bungi. Etshi tshikala bualu budi buikale bukemesha, nangananga butuakuyisha mu bitupa bitupa, ne buonso buetu tuvua mua kuya lukasa ne kuamba ne, ebi biakulua bualu bubi butambe. Ndi mumanye kanuvua mua kuenza nunku anyi? Nuvua mua kuenza bualu bua yeye udi muikale wamba ne, meme ndi mukalenge mukaji. Mutshima wandi ne, ntshiena mushikame, tshiena mushikama mukalenge mukaji, tshiena mukaji wa mu lufuila, ne ntshiena ntangila madilu anyi to ne kashidi. Nunku bualu bua Yehowa Nzambi namulumbuluishe bikole. Ntendelelu wa Babulona eu udi muikale mu ntendelelu yonso ya pa buloba ebu, yeye ntendelelu eyi yonso nenyanguke, bushuwa neyoshibue mu kapia. Mu Lewitiki 21 kudi mvese wa tshitema, benda muana mukaji wa muakuidi masandi, yeye wakadinyanga, wakanyangisha tatuandi kabidi, nebamoshe mu kapia. Bushuwa, kabadi akumukuma mabue to, nebamuoshe mu kapia. Ebi nebikale nshikidilu. Mbimpe bua kuya nende pambelu kanumushiyi muamua nansha. Etshi dibikila dia pa buadi. Nunku etshi ki diyi dikole mu ngumu misangisha mupimbu muibidi ne musue kubala bamba badi bikale bamba nunku eu. Nunku manshi ku diumvuija dia muanjelu muibidi lumu luandi pa buloba ebu, elayi meji Babulona munene wakupuka wapuka, ne muanjelu eu wakakenkesha buloba ne butumbi buandi. Ngumu eyi ivua mikale misuikakaja mu lumue nukukuile Nzambi bualu bua Babulona wakupuka, kanulekele nuenu kanulondi malu a nyama wa luonji. Nunku kufika kua bantu ku tshikondo tshia muyuki wa ndekelu, ba buloba bonso nebatetshibue, ne bantu bonso badi mu midima pa bualu budi butangila dikisha dia dituku dia Nsabatu nebamanye bualu bua mukenji muinayi mu lumue luimpe lua ngasa luapeshibua kudi bantu. Nsabatu udi muikalangane tshilejelu tshimanyishilu tshia mikenji yonso ya Nzambi, ne nudi bamanye bua ne mu diumvuija kabiena anu bua bualu bua dituku, kadi kabidi bua bukalenge budi buikale bumvuija mikenji yonso. Badi bikale bamba ne, bualu bua kulengejibua kuibidi kua tshitendelelu, dibikila dia kupatuka mu Babulona musangu muibidi, pakatuadija Yezu Kilisto mudimu wandi, wakasampulula ntendelelu Uh, musangu muibidi mu musangu eu muibidi bivua bikale bua kulengeja tshitendelelu. Nunku mudimu wandi wa ku ndekelu kabidi bua kulongoloja buloba ebu kudi malu abidi. Muanjelu muibidi udi wamba ne, Babulona mukuluke, tshisamba tshinene tshia kunuisha ba bisamba bionso mvinyo wa tshintshi tshia masandi andi. Ne mu diyi edi dikole, mu lubila elu lukole dia muanjelu muisatu, diyi edi didi diumvuika difuma mu diulu diamba ne, Lupukayi munkatshi muabu, bantu banyi, kanuikadi ne buobumue nabu mu mibi yabu, bua nuenu kanulu kuabanyangana nende lutatu, bualu bua tshiji tshia Nzambi uh, wakuela meji bualu bua nyangilu wende, malu ende mabi, babikale bakula bualu bua kulongolodibua kua tshitendelelu musangu muibidi. Nunku kupatuka bamba ne tupatuke mu dishima tuye mu bulelela. Nunku mibi eyi badi bikale bamba tshinganyi? Bualu bua malu mabi andi akufika ku diulu. Bualu bua newambe ne Babulona kena muenze bu Babulona mukuluke. Dibikila dia kuleja muntu wa bubi muenzefi mu tshikondo etshi tshitudi bikala ne Yehowa Nzambi udi ubikila bantu bandi mubapeshe lumu luandi wa kubabikila bua baleje midimu yonso ya midima patoke wa kuenza bua ne mukenji wa mpatukilu wa lumingu ulu wa makanda ende wa bukalenge buende ne welangana meji a kushintulula bikondo bia tshijila ne kukengesha bana ba Nzambi badi bimane tshishiki bua kulonda diyi diandi ne kumutumbisha. Ebi bikale bualu budi buikale bunene, ne tuakumona mushindu kayi wakadi mikenji ya Nzambi bayishintulula, ne tuakumona mushindu kayi udi ba Jesuite benza malu a kunyima kua bimfuanyi bua ne bamone mua kukoka ntema. Badi bikale baleje malu aa ne tuakuayisha bikole, ne mushindu kayi udi bena tshididi bikale balombodibua kudi bukalenge ebu. Mu mukanda eu, mu mifundu ya ku bianza biende. Badi bamba ne, tshisamba bidi bikengela bua ne bantu balejibue ba, malu abu a amueneke patoke ku bidibu bindile, ku bidi biluila kudi papa. Nunku biakufika bua ne bena mishonyi bobu ne bolole tshianza ne bakuate tshianza tshia bukalenge ebu bua ne bobu balekele mikenji ya Nzambi. Biobio biakenzabo, bobo bakuya mu nsangilu ya ntendelelu bakuamba ne wewe udi mulombodi wetu wa nyuma, muakambabo. Nunku bobo bantu aba nebikale ne tshia kulejibua patoke mu bukalenge bua papa. Ebi biakamueneka ne bidi bualu bua bubi butambe, kabiena bitekete bua kubiumvuija to, bidi bienza bowa bua kubilongesha mu tshikondo etshi tshidi bikalangane etshi, kadi bidi bikalangane lumu lua mushinga wa bungi. Tudi tufila lumu elu lua Babulona, diupuka diende dia kulua nzubu wa bademon. Nunku badi bamba ne, Nulubuke munkatshi muabu bantu banyi. Lumu elu ludi tshia kufika kudi ntendelelu yonso, ekeleziya yonso, ne bayishe lumu elu mu kukaka kua bantu ntema bua ne bobo bele meji bimpe. Kabiena tshia kuikala anu malu a tshianana a patupu to, bidi bikale lumu lua kuyila bimpe lua kukebulula ne tuetu tudi bikale batshimune pa bualu ebu mudimu mukole. Lumu lua dikuluka dia Babulona mudidi lupeshibue kudi muanjelu muibidi ne mbambulule lumu elu muaba eu. Tutuadije ku ntuadijilu badi bamba ne, Pangakatangila muanjelu eu wa makanda a bungi wakadi upueka pa buloba, muanjelu muisatu, bua kulua ne diyi diende kusakidila pa dia muanjelu wa diambedi muibidi. Nunku papuekaye, badi bamba ne, ba pa buloba bonso bakakenkeshibua pa buloba bujima. Nunku dinkenke diakalua pa buloba ebu. Yeye wakadi wela di dikole wamba ne, Babulona munene wakupuka, wakulua muaba wa bademon, muaba wa nyunyu ya manyanu ne muaba wa kukina. Bidi bisua kumvuija tshinganyi? Badi bamba ne, dikuluka dia Babulona mudi bifila kudi muanjelu muibidi bidi biobi bimue Nunku netubimone kabidi ku malu adi masakidila ku bubi a kubueja la mu ntendelelu katshia ku tshimu tshia 1844. Ebi mbikemesha! Ebi mbintu bia bikemesha! Nunku mu mushindu mukuabo, padi lumu luimpe lufidibue diambedi, bantu aba bakamona kabayi bumvua menemene biakane. Bavua bamanye ne Babulona wakupuka bualu bua bavua bikala mu mayisha a mafi. Kadi mmushindu kayi udi bifikile mpindieu ku lumvu mushindu eu? Etshi ki lumu lua kulua nalu muanjelu mukuabo. Muanjelu eu tshienzeyi ntshinganyi? Kadiakuikala anu bua kuamba ne Babulona wakupuka to, kadi nebikale bua ne wewe wakulua muaba wa tshisokomenu tshia bademon ne muaba wa nyunyi yonso mibipe ya manyanu, ne bidi bikengela bua ne tuetu tuleje mayisha onso mabi akabuela mu ntendelelu katshia ku tshidimu tshia 1444. Tutangile mpindieu bulondanganyi bua mayisha ne tuakamona mushindu kayi wakabuela malu a ntendelelu mibi munda mua ekeleziya ne tuakamona mushindu kayi udi bena malu a mu nyuma pamutu ba kubuela mu malu a midima ne bakuteka Lushifele pa mutu pa Yesu Kilisto, ne tuetu tuakumona mushindu kayi wa kunyangabo Diyi dia Nzambi bakudishintulula. Nunku tuakamona mushindu kayi wakaditeka bu bobo mene bine pa mutu pa Nzambi, banga badiamba ne tuetu tudi bikalangane ba Nzambi, bakenza malu mabi matambe ne bamba ne badi bakumbana bua kunusungila. Copeland wakamba bualu ebu. Ebi biakumueneka lutatu lua bungi. Mmushindu kayi udi ntendelelu wa mu Angeletele muikale wenza mudimu wa mu malu a nyuma ne nuitabuja malu aa ne binuikala nuenu batangalaji ba lumu luimpe? Malu aa onso adi malu mabi matambe ne bidi bikale bimueneka bua ne, bantu bafikile ku dimanya dia ne, kudi malu kampanda adi mikale apita pa buloba ne mushindu kayi wa kulekelabu Yezu Kilisto bakuangata lumu lukuabu ludi kaluyi lumu luakane luimpe nansha. Tutangilebi mu mukanda eu wa mvita minene wa bia kubuela bua ntendelelu yonso ya kuenza Babulona bia kulua ntendelelu munene mudi malu onso a bukalenge bua Babulona. Nunku mu mushindu mukuabo udi bidi bikala ne mudimu munene. Nganyi udi muikale ulombola Babulona kunyima kua bimfuanyi? Nyeye nganyi mene? Bidi bikale bakula bualu bua ntendelelu wa ba Jesuite. Bobo mbadi benza mu kansokomansokoma mu musokoko bua kuleja kukumbaja majinga a papa wa ku Lomo. Ne tuakumona malu. Mmalu kayi makuabu mabi akadibu bikale benza? Kadi kaanu au nkayawu to, kudi kabidi ntendelelu mikuabu bu mudi wa tubongubongo, ba Columbus, ba Opus Dei ne ntendelelu yonso eyi. Nku badi bikale bobu bayisha ne bikale bimanyika bimanyina malu mabi matambe bikuate buowa. Ne tuetu tuakamona kabidi muaba wakasangilabu bua kusangisha malu a tshididi ne malu a nyuma, ne bikale bakula bualu bua ndongamu wa buloba bujima, ne tuakakula bualu bua ntendelelu eyi yonso, tuakayilonda ku bumue kumue ne mukuabo, ne tuakamona malu adi mikale enzeka muaba eu. Nunku badi bamba ne, Babulona mibi yende yakufika ku diulu ne Yehowa Nzambi wakuvuluka, wakubala mibi yende ne wakukumbaja mibi yende. Dinyoka nedimukulukile, nedimuluile, Nzambi neamunyoke. Nengakule bualu bua mibi ya Babulona, neyileje patoke bidi bisanganyibua mu lumu lua muanjelu muisatu, bidi didimuisha bua bantu ba tshikondo tshia ku ndekelu. Ne bikala bualu ebu budi bulelela, bikala bualu ebu mbobo, Apa mpindieu ndi ngela meji bua ne, biobio ebi nebikale binuakumvua bikondo ebi bionso, ne ndi musue kunuambila bua ne, kabitu bianji kuenzeka diambedi mushindu eu nansha. Ndi musue kunuambila bualu ebu bushuwa, kudi tshikondo, kadi biobi ebi nebikale ne mushinga wa bungi. Kudi mvita ya bungi, bamane mvita idi mikole. Nuenu kanuitabuji bua nansha tshimue tshikuluishe makanda etu a bulelela buetu. Muanjelu muisatu mu lumu luende neajule bantu mu malu mabi bua kubabueja mu bulelela bua bushuwa bua kashidi. Ebi malu adi mikale matambe bunene. Meme ngamona bantu bakadi baluatshibue ne bakadi bakula ne bobo bakadi muaba umue bu basukibue balume ne bamba yabo bana ne batatuabo ne muntu muakane wakakandikabu bua kutelejabu bulelela wakalua ne nyota ya bungi bua bualu ebu. Bakadi batshina bakalekela buowa, ne bobo bakadi ne nyota ya bulelela ne nzala ya bulelela. Biakadi tshikondo tshimpe tshitambe tshia nshintulukilu. Ngakebeja bua tshinganyi nshintulukilu wakalua. Muanjelu wakangandamuna ne, biakadi tshikondo tshia mvula ya ndekelu tshia kumueneka kua Mukalenge, diyi dikole dia muanjelu muisatu. Muanjelu muisatu wakela diyi dikole ntshikondo tshia ku ndekelu, tshikondo tshia ku nshikidilu, mbualu bua mushinga. Tuambebi mu Yoele ibidi kudi 11 badi bikale bamba ne, Yehowa udi wela diyi dikole kumpala kua masalayi andi, bualu bua tshisumbu tshiandi tshia masalayi tshidi tshinene, bualu bua muenji wa diyi diandi udi ne bukole, bualu bua dituku dia Yehowa didi dinene, didi dikuatshisha bantu buowa bukole. Nganyi washindama kumpala kuandi? Yehowa udi wamba ne, mpindieu mene nupingane kundi ne mitshima yenu yonso, jilayi biakudia, dilayi, asayi miadi, pandayi mitshima yenu, kanupandi bivualu bienu, pinganayi kundi Yehowa Nzambi wenu, bualu bua yeye udi unuleja dinanga ne udi unufuila luse. Udi wamba kena ukuata tshiji lukasa, udi ne luse lujalame lukumbane, udi ukudimuna mutshima wandi bua makenga adiye wamba kutumina bantu. Nganyi udi mumanye ne, kena ukudimuna mutshima wandi, kena upanga kunush, ku, kunushila disanka, disanka mene dia mulambu wa biakudia ne mulambu wa bia kunua bia Yehowa Nzambi wenu. Eyo Nzambi mulelela. Elayi meji bimpe bua ne Yehowa Nzambi wenu kadiakolesha meji nansha musangu umue. Udi muikale utungunuka mukanda Nzambi wamba ne e, e, udi muikale wamba mushindu kayi? Udi wamba ne elayi mpungi mu Siona, jilayi tshikondo tshia kujila biakudia, kunguishayi disangisha dia tshijila, sangishayi bantu, jilayi disangisha, sangishayi bakulu ne bantu, sangishayi bana ne bana batshidi bamua mabele, mubaki wa mukaji apatuke mu nzubu muandi, mukaji mubaka apatuke mu ntenta wandi, bakuidi bakuatshi ba mudimu wa Yehowa, udi muikale wakula bualu bua bantu basangila mu ntempe, mu ntempelo wandi, badidile muadi pankatshi pa mbalanda wa ntempelo ne tshioshelu, bambe biabu ne, Sungila bantu bebe Yehowa, kufidi bupianyi buebe kudi bapendianganyi bua babapende. Nunku malu aa adi mikale a bungi mu Yelemiya 38 aka dituku adi didi dinene, kakuena dikuabu bu diodi. Tshidi tshikondo tshia lutatu tshia bana ba Yakobo, kadi nebabasungile ku kudilu. Nunku. Mu yoshe mposheya badi isambombo isatu bamba ne, Tumanye bietu, tunanukile kukeba kumanya Yepowa. Kulua kuandi kudi kujadikibua bulelela bu mutu butuku butshia, nealue kutudi bu mvula mbedi, bu mudi mvula mishishe iloka pa buloba. Mvula mishishe ki diyi dikole. Nku badi bamba ne, bantu bakela mbila pa buloba bua tshinganyi nuenu nudi basue kuenza malu a Yehowa Nzambi udi wamba ne, umukayi mu bubi, luayi nuitabujayi bualu buakane. Kakuena bualu bua mfualanga nansha, ebi bidi bikale bualu bua ngasa. Tutale mu Yoele ibidi kudi 23. Nuenu bana ba balume ba mu Siona, sankayi bienu, ikalayi ne disanka mu Yehowa Nzambi wenu, bualu bua yeye udi unulokeshila mvula mbedi, udi unulokeshila mvula ya bungi, mvula mbedi ne mvula mishishe, bu muakenzaye diambedi. Ebi bidi bikala ne dikumbana dia bushuwa bua Kilisto. Mu Zakayi dikumi kudi wa kumudilu lomba Yepowa mvula mu tshikondo tshia mvula mishishe. Yepowa udi upeshisha miele ya mvula, udi ulokesha bantu mvula ya bungi, udi umenesha muntu yonso midioko mu budimi buandi. Yepowa Nzambi atukuatshishe bua tuetu tumone mua kutangalaja ne kushintula bantu ba bungi mitshima yabu. Mu Efeso inayi 13 kakosa 15 too ne patuapeta bonso buetu buobumue bua ditabuja ne bua kumanya kua Muana wa Nzambi, too ne patuafika ku mulongo wa muntu mukole too ne ku luidi lua dikola didi mu tshiwudi tshia Kilisto. Kadi bua tuetu, patuamba meyi malelela mu luse, tudiunde kudiye mu malu onso udi mutu, Kilisto mene. Etshi lumu lua mushinga. Bidi bikengela bua ne bantu bajuke, tujuke mu mayisha a bena diabulu ne tuetue tudile tuase miadi. Nunku Yepowa Nzambi natukuatshishe. Udi musue bua ne yeye natukuatshishe. Mu Ebelu 12 kudi 26 diyi diandi diakazakaja Babulona, yeye wakadila tshikondo tshiakadi kumpala kua Yelushalema, udi wamba ne, mvua musue kusansha mudi nzolo usansha bana bandi mu mapuapua, ne wewe wakabenga. Nunku tangila nzubu webe udi ushala tshipela. Nunku yeye wakamona dikuluka dia Yelushalema, yeye wakadila bua bualu ebu, wakasua kubakuatshisha, kadi bobo kabakitabuja nansha. Mu 21 Ebelu 12, diyi diandi diakazakaja buloba tshikondo atshi, kadi katataka wakutulaye wamba ne, musangu umue mukuabo kabidi nenzakaje ne mbuloba, kambuloba nkayabu, kadi diulu kabidi. Nunku nakatutula bilulu bianyi, nakamba ne, Nzambi natutushe muntu yonso ku nzubu wandi ne ku mudimu wandi, nunku biapangaye kumana mulayi eu, nebamututushe nunku, yeye nekale patupu. Bantu bonso bakamba ne, Amene. Bakatumbisha Yehowa, bakenza bu muakadi mulayi eu. Yobo 15 kudi 33 udi mukala wamba ne, nyange tumuma tuandi tua mvinyo tubishi bu mudi monji watu wenza, namatshishe tshilongo tshiandi panshi bu mudi mutshi wa olive wenze. Mbimpe bua tuetu tuikale bu mudi mitshi idi mipie, mitshi ya olive mipie, tuetu tukole mu tshiwudi tshia Kilisto, katulondi malu a tshianana nansha. Diyi dikole edi didi dikale diambila badi pambelu bua ne bapatuke mu Babulona ne balue bua kubuela kushalabu mu buakane buonso kulonda bulelela bua mukanda wa Nzambi nkayawu. Diyi dikole didi diyi didi dilenga mutshima, dikale diamba bua ne tutendelele mu kabujima. Ebi bidi bualu buakane. Badi bikale bamba ne tuetu tuikale balonde Kilisto, katulondi malu a tshianana. Nunku tuetu tudi ne tshia kulonda lumu elu mu kabujima kalu. Meme ngakebeja bualu bua dizakala edi ne bakandeja ne nebimueneshe musangu mu bujadiki bu mudi babikila dinayi bua bantu aba ba ku Laodikiya. Nunku nebambile bantu aba ba ku Laodikiya ne, nuenu bena Laodikiya nudi bikalangane bakengi, nudi butaka, nusumbe buanga bua kuondapa mesu enu, ne nusumbe ngolo eu udi muimpe muakane, udi muoshibue mu kapia, kapia ka kulongolola mutshima, kakalongolola lungenyi, ne kadi kikale kenza mudimu mu mutshima paudi wangata bualu ebu. Nunku nebikulombole bua kuzangika mikenji ne kutangalaja lumu luimpe lua bushuwa. Bakuabu nebitabe, banga nebabenge bualu ebu. Nunku kuedianganyi meji ne, bikala udi muikale anu mu ekeleziya udi bayisha bulelela ukamusungidibue to. Ki mmushindu udi muntu mua kusungidibua paledibuaye anyi nduatshilu wende. Kakuena muntu wasungidibua bua malu anyi bua tulasa tuakalongaye to. Bidi anu bua dipetangana didi nadi ne Yezu Kilisto. Bikala mu dipetangana ne Kilisto kakuena tshia kutshina to. Bualu bua Yobo udi wamba ne, nansha meme mufue katataka nengikale ne muoyo. Ebi ki bikengela bua ne tuikale mu diumvuangana, mu dipetangana. Dipetangana kadia dikese to, dipetangana dia dilelela, tuende mu bulelela ne tumanye bua ne kudi utudi ne tshia kuitabuja. Mu mukanda eu musambu muisatu badi bikale batuma madimuisha abidi a diambedi ne bua buloba mpindieu badi badimuisha pa buloba apa badi bikale bakula mushindu kayi? Kudi disanka anyi? Tutangile mpindieu badi bikale bamba munyi mu mukanda wa Buakabuluibua dikumi ne muanda mukulu kudi tshitema ne bakalenge ba pa buloba bakadi benda nandi masandi ne bakadi banemeshangana nandi ne bikale ne binsonji ne badile muadi bualu buandi bua tshinganyi bualu bua bobo bakabenga bua kukudimuna mitshima yabo. Ebu budi bualu bua budi bukuatshisha buowa, nunku bakujimina. Nunku lutatu elu ludi lufila kanyinganyinga kadi kenza bua tuetu kudimuna mitshima. Nunku bantu kabena bangata kanyinganyinga aka nansha. Nunku bobo badi bikale bamba ne, Pamonabu muishi wa kupia kuandi, nebimane pa bule bualu bua ditshina dia dikenga diandi, bamba ne, Mulawu, mulawu, musoko munene, Babulona, musoko mukole, bualu bua dipisha diebe diakulua mu, mu lupola lumue. Tudi ne bakalenge aba ne bonso aba badi bikale balonda nyama, bikale bamutumbisha, kabena balonda mukanda wa Nzambi nansha. Badi benza mudimu mukuabo. Ke bua tshinga tudi ne Gorbachev apa muikale papa, nudi bikale ne Valesa, nudi bikale ne Fidel Castro, nudi bikale ne bakalenge balume ne bakaji ne bantu aba ba bungi ne bena musulmani, nudi bikale ne mukalenge wa matunga masanga nteta bena Amelika, bonso badi bakukuila nyama ne bonso buabo badi bikale badia komuinyo wa lufu. Ebu bualu ebu mbudi bikale bapesha komuinyo wa lufu. Yezu Kilisto udi wamba ne, nuikale nuenza nunku bua kumvuluka too ne pangalua. Nunku tuetu tudi tuenzela Kilisto udi muikale ne muoyo, yeye wakabika. Bonso buabo badi bikale bena tshididi ba mu midima ne badi bikale banua mu lupanza lumue. Monayi Nelson Mandela muikale wangata nkomonyo wende, kabiena bikemesha. Bonso buabo badi bikale batendelela ne batumikila kumpala kua bantu bonso, baleja bantu bonso bua ne tudi bena ntendelelu eu. Nunku bakalenga ba pa buloba nebadile, bantu aba nebadile, badi bikale benze malu manene. Etshi katshiena tshikala ane bu mukenji nansha, ne nensanke bua kusomba ne kuakula ne Nelson Mandela ne kuyukila nende. Meme ntshiena mukosele tshibawu to. Buloba bujima budi ne lutatu mbuikale budingibua. Kadi bua bituikala mua wewe mua kumvua, mukalenge wa matunga masanga ateta a bena Amelika bavua kukudimuna mutshima wabu ne bavua kushintuluka. Eu udi muikale wakula ku ndongamu wa buloba bujima Papa Jean Paul muibidi badi bamba ne ngenzelayi mpindie ndongamu wa buloba bujima wa ntendelelu. Bushuwa, paudi wangata buloba ebu bupiabupia, bukalenge bua buloba bujima ebu ki mbua Nzambi to. Buloba ebu mbua Papa bua pa buloba apa, meyi ende bua tshipungu tshipiatshipia bua ne nansha bio bikale Putin nansha Bush, bonso buabo badi mu ntendelelu wa mushindu wa muomumue. Bakalenge bonso badi badila diba didi Babulona ukuluka, badi bikale badila. Mu, mu tshitupa tshinayi musambu muinayi badi bamba ne, ne bangenda mushinga ba pa buloba badi ne binsonji ne badi ne madilu bua bualu buawu, bualu bua kakuena muntu udi usumba bintu biabo bia bungenda mushinga kabidi. Nganyi udi ulombola malu a buloba bujima, nansha malu a bibutshilu? Tuakuyisha bualu ebu mayisha onso ne tuakamona bua ne ntendelelu yonso ya buloba ebu badi bena malu a midima badi balombola malu onso a bena mifuba ne tubongobongo bena malu a majimbu a bilumbu ne bantu aba bonso badi bikale balombola malu a onso ne bena makuta badi bikale benza malu anu padi bikale balonda bulongolodi mu bukalenge ebu. Wewe kuadiakukangula nzubu wa kupana nansha kupanyisha anu anu wewe ubambila bua bualu bua dituku dia nsabatu kabiena bikumbana to. Nunku wewe udi mua kukanga nzubu webe wa tshipanyishilu mu dituku dia mpatukilu bua kutumikila nyama kadi dia nsabatu to, bualu bua wewe newenze nunku bua kulua biebe mubanji. Nunku nenutangile Nenumone bua ne, bidi bikale malu aya lukasa bikole pa buloba apa, ne nuenu bamone kumpanyi minene yonso mipetangane ne idi mikale ilongolola malu onso ne kabiakunenga to tuetu bua kupana nansha kupanyisha anu wewe muikale mu ntendelelu eu. Ne badi bikale mu ntendelelu eu badi mu lufu benda bafua kabayi bamanye bualu nansha bumue. Nunku badi bikale bamba ne bangenda mushinga ba pa buloba badi ne binsonji ne badi ne madilu bua bualu buawu, bualu bua kakuena muntu udi usumba bintu biabu bia bungenda mushinga, bintu bia bimpe, bintu bia ngolo, bia argent, mabue a mushinga mukole ne mabue a perle ne bilulu bimpe bia line ne bikunzubile bia soie ne bikunzukunzu ne mitshi ya mushindu wonso wa mupuya muimpe ne luvu luonso lusonga lua, lua mibanga ne luvu luonso lusonga lua mitshi ya mitshima wa tu wa mutambe bunene ne lua tshiamu tshia mitaku ne lua tshiamu tshifike ne lua marbre. Nunku bobo badi bikale balombola malu onso, badi bikale bakula bualu bua bapele, bapika, bualu bua bupika ne badi bikale bakula bualu bua nsangilu wa malu a buloba ne bionso ebi kabiena bitabujibua kudi Nzambi nansha. Malu aa adi mikale enzeka kunyima adi mikale akuata buowa. Nunku badi bikale benza malu asankisha ne mamuma akasamina muoyo webe akasemena kule ne bintu bionso biakadi bilengele ne bia buneme biakujimina kuudi. Malu a onso naakuluka bualu bua Babulona wakuluka ku dikumi ne itanu, ne bangenda mushinga ba bintu ebi bakavuijibua babanshi kudiu, nebimane pa bule bualu bua ditshina dia dikenga diawu, bikale ne binsonji ne badila muadi, bamba ne, Mulawu, mulawu, musoko munene wakadi muluatshishe bilulu bia line bimpe ne bikunzubile ne bikunzukunzu, mulengesha ne ngolo ne mabue a mushinga mukole ne mabue a pele, bualu bua mu, bua mu lupola lumue bubanshi bunene nunku budi bubutudibua. Ebi malu onso a mabanji adi mu mangumba a manene a bena mupongo aba bena manga. Ngimbilu mukuabo apa mu 11 mutekete badi bamba ne Badi bamba ne, ne kapitene konso ka buatu ne muntu yonso udi wenda mu buatu mu muaba wonso ne bendeshi ba matu ne bonso badi bape, bapeta bidibo nabi bualu ku mudimu wa pa mayi manene bakimana pa bule. Bobo badi bikale bapana bintu pa mayi ne badi bamba ne bane bambe badi bamba ne kakuena musoko udi mufuanangane ne eu nansha. Bakela lupuishi pa mutu ba pabu ne ba Kela mbila, bikale ne binsonji, badila bamba ne, Mulawu, mulawu, musoko munene, muakadi bonso bakadi ne matu abo pa mayi manene bavuishibue babanji bualu bua mushinga wau mukole, bualu bua mu lupola lumue wakabutudibua. Ne badi bikale bamba mu misambu 104, badi bikale bamba bua ne, Bakapueka mu mayi, badi bikale bamba ne, Apa badi ne matu manene, nyama munene udi uafila ku ku kunyanguka. Bakapueka mu mayi manene mu matu, benduluka mushinga pa mayi manene mu misambu 118 kudi 23. Biwasua kulua nkumpanyi munene, mbimpe bua wewe wikale ku luseke lua diabulu bua kumukuatshila mudimu. Tutale mpindieu pa badi bikale babenga Nzambi, badi bikale bamba ne, Satana udi muikale ulonda malu a tshianana ne ngenyi yonso eyi. Yeye mumane kuipatshibua mu diulu, yeye wakuteka makalenge ende pa buloba apa. Ne udi muikale wenza bua ne ajule bantu ku bulelela ku kutumikila kua Nzambi. Yeye udi muikale wenza malu mene akabanga kuenza diambedi. Nunku bantu bakulua benzela Satana bakuitabuja malu a tshianana ne makanda a bungi ne badi bikale bangate bantu mu bisumbu biabu ne mu nsangilu ya mu midima. Nunku bidi bikale ne malu aa a mu midima badi ne mudimu mukole wa buloba bujima wikala Nzambi kayi mua kulekela bua ne biyi kule kule musangu mule nansha. Bendi ba mishinga aba nebenze malu adi a mabi atu kayi manji kuenzeka pa buloba bua bantu ebu nansha. Nunuela meji ne bualu ebu nebuenjibue pashishe bulelela anyi? Bushuwa meme mvua mubangenda mushinga aba, meme ngakaluangana nabu mvita ne bamisheshe bakalua, bantu aba bakantshibula ne meme ngakimana nabu pabuipi ne tshilongelu tshia kulu. Nunku bakupula nzubu, bakupula madidishi onso ne nzubu wakakuluka panshi bu mudi mvula. Nunku bivua bikale malu avua akemesha, ne meme tshivua mua kunulondela malu aa to. Ee, ndambu wa malu tshianana, kadi malu manene atshidi alua. Tangilayi mpindieu tshienzeka ntshinganyi tshikondo tshikala malu a makuta ne bua kutua panshi. Badi bikale bamba ne, mpindieu ntendelelu wa diba neamueneke. Aba badi bikale baleja tshia tshikunze, baleja ntendelelu wa diba, ntendelelu wa munya. Nunku nuenu batangile ntendelelu eu wa diba udi muikale anu wa midima wa bantu ba mu Babulona, ne bidi bikale anu biangatshila mu ntendelelu wa Babulona, ne tuetu tulondakaje tutangile mu tshitupa atshi tshikale tshilonda. Tuetu tudi tutungunuka kunoko bua bualu bua ntendelelu wa diba ne tshiatshia tshikunze tshijengu tshiatshia uvua ntendelelu wa diba ne bivua bikale bileja nzambi Set udi nzambi wa bena pa buloba apa anku ntendelelu wa bafue. Nuenu batu kutangila bantu aba basatu Isis, Horus ne Set misangu yonso badi bikale bamuleja yeye Sebeu muikale muena diabolo munene Satana Lushifele ne utu muikale ne diba anu misangu yonso. Nuenu basu kutangila bilejelu ebi bia diba nenumone mushindu kayi udi bikale benza malu aa. Ebi mbia bantu ba bungi ba tshikondo etshi tshia kale ne etshi mu tshia matumba anayi ne bionso ebi bia mushinga bindidimbi ebi ne tangilayi eu udi muikala ne muteke tshia tshikunze pa mpala nunku badi batshibikila ne kum kum manga, mangalia tilak babikale bakula babiteka pa mpala yabu nunku muaku eu udi muikale ufuma bu mundidimbi udi muikale mubenesha kudi bantu babu ba malu adi bikale ne makanda kudi muntu mukaji. Nunku tutangile bidi bikale bimvuija mu tshibungu tshia dimanya dia malu a bena yoga badi bamba ne, ne ajna chakra badi babikila kabidi ne disu disatu ne munda muamua bidi bikale popamue ne miaku mikuabu om ne badi bikale bamba ne parashiva Nunku bidi bikale biabi biena biakamba Blavatsky bivua bikale Lushifele, Satana, ne badi bikale bamba ne muyidi wabu Ahamkar yeye uvua muikalangane mulombodi wabu mu malu a nyuma. Bena ndongamu wa buloba bujima bobo bakamba munyi? Bakamba ne, Netulekele bumuntu buetu ne nudi bamanye ne Yehowa Nzambi wakanufuka ne budikadidi. Nunku Satana udi muikale wamba ne, Nulekelele, tutelejane bimpe, tuteleje tuetu tudi bana ba Nzambi mutambe bunene wa mulu, katuadia kulekela bumuntu buetu nansha budikadidi. Nunku tutangile bi ebi tshilejilu etshi tshitshikala ne mishindu ya makanda a bungi a bena malu a midima kudi makanda adi matamba a buloba bujima. Didimuisha didi apa kudi malu adi mikale masokome, nunku kudi ditoba ne kome ne kuaka. Badi bikalangane ne malu a bungi adi bikale bumvuija. Badi bikale batapulule ntendelelu ne kakuena udi ubakandamena nansha. Bonso badi benza ne bonso ebu bakuenza malu a muanda mutekete ne badi bikale mu ma intelenete ne mu malu a biamua bia kukuma bia mikanda ne badi bikale mu kompanyi yabi benzela malu aa a diba. Nunku nuenu batangile badi babikila diba nku badi bakula bualu bua malu manene a malu a bena majimbu ne nuenu basue kutangila mbamanye malu adi benza tangilabi bikuabu apu nuenu batangile tshikunze etshi tshia dot wa muana mukaji babakula red dot red dot radio badi bikale bakula tshiena muambe ne bena malu a majimbu onso badi anu bintu bikunze to. Nku kudi kumpanyi minene nsangilu yabu yonso bantu badimu ba bimpe ne imue misangu badi bikale benza malu a tangilayi malu a badi bikale balama malu a mfualanga anyi a mpetu bena bibutshilu badi bikale bamba munyi ebi bidi bindidimbi bia bena malu a midima nutu bamanye nanku anyi bualu bua mu mfundilu wa diambedi mu mangumba manene aa mu nkumpanyi minene bakuamba nunku eu Tutangile bimpe bua kumanya ne eu udi muikalangane nganyi ne bua tshinganyi bantu aba bikale bakula bua tshia matumba atanu. Ebi bidi bikale malu adi tshindidimbi tshia muntu ungakakuata mu kabala matuku ka mu malu mu bilele bia ba bena mu Ecosse mungakakuata tshindidimbi etshi. Kumpanyi minene yonso eyi mu bena tshididi bu mudi mu mashinyi benji ba mashinyi a Ford nansha Volkswagen bantu aba bonso badi bafunda apa pakese bikale bamanyisha ne bikuabu malu aa adi bikale basangisha padi usangisha upeta isambombo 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 misangu bimua kuikala mpukampuka kadi ebi bikala ne mu kumpanyi ya benji ba bendeshi ba mashinyi tangilayi bimbi ba mu nzubu wa papa kudi bintu biobi mu bilejelu bimue nunku fold udi mu tshibambalu tshia 33 ne tuetu katuadiakuya kule kule nansha tutangilayi badi bikale benza anu malu mafuanangane isambombo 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 nunku badi bikale babikila ne tshidi tshikalangane ngena ne badi bikale bobo kabatshina udi muimane kumpala eku nansha. Bidi bualu bua mushinga mukole. Tutala tshia tshikunze etshi ne tuambe tshinganyi bua tshidi bikale benzela apa kulu. Nuenu batangile nkumpanyi munene eu dina diende nkoke. Koke udi usua kumvuija tshinyi? Kudi tshitupa tshia tshidi bumvuija ne kudi muaku eu kokayine. Bidi bienza ne mutshi eu wa kokayine ne tuetu basue kutangila bimpe mushindu udi benzele malu a manga kubikale bapatula malu a kokayine ne ku ntuadijilu kabavua bamueneka patoke nunku to. Kadi mushindu kayi unukadi benze bilu kulua kunua tshinuibua tshinene tshia buloba bujima? Nenku nuenu basue kutangila Christine wakafua anu bua bualu bua malu aa a kumpanyi eyi minene. Nunku kumpanyi eyi yakenzibua ne ivua mimanyike bikole. Tangilayi, kudi bualu budi bua mushinga busoko busokomibu buamu. Tangilayi tshia tshikunze apa. Apa, bua tshinganyi bualu ebu budi muaba eu, bubidi buabi badi bikale muaba umue. Bidi bu mudi mulume ne mukaji bapetangane, bikale bakula bualu bua tshintu tshia tshikunze ne tshikuabu tshikale dikala dikuabu. Numona nyoka muikale ne mukila ne numona malu makuabu a malu aa adi mikale enzeka mu kompanyi mikuabu. Bua tshinganyi badi bikale benzela malu a midima. Nunku malu aa bituasua kualonda mu bushuwa eu udi muikale umvuija bualu bua mushinga mukole. Nunku badi bikale benzela tshijengu etshi ne bikale be balonda malu a nyoka nansha mukila nansha bilejelu bia shamasha kudi mu matanda manene. Nunku mu kompanyi bu mudi mu mobile tangilayibi tshijengu tshia tshikunze tshidi tshikala ne diumvuija diatshi ne ku ntuadijilu kuakadi Pegaza udi babikila anyi tshia matumba atanu bikale nzambi ya lufu. Bionso ebi biakadi ntendelelu kuakadi bantu bikale bapatuka mu mangumba manene a bena makuta nunku mu malanji ne bintu bikuabu. Nunku bantu aba badi bikale benzela malu aa mu nkumpanyi minene, ebi bidi bikale bualu bua mushinga bikole. Badi bikale beleja nyoka muikale ne kapia. muikale ne kapia. Nuenu bele meji bua tshinganyi nyoka udi muikale umina muntu? Tangilayi bi eu wa bena mashinyi eu udi muikale ne tshilejilu tshinene tshia malu a bena majimbu. Bushuwa kabiena ne mushinga. Tangilayi bi bu mudi apa tshia tshikunze etshi. Nunku apa bidi bikale biumvuija tshinganyi tshia mushinga mukole bidi bikale ne baleje baleje tshijengu etshi kumpanyi eu udi muikale uleja mudi nyoka mudivungulule nunku bidi bikalangane bilejibue patoke bua ne bidi bua biwenza bua ne bikumbaje nomba isambombo etshi ki mpukampuka to ne wewe mubale mikanda ya bana majimbu a bena malu a bilumbu nenumone bua ne bidi ne mumvuija abu numona miaba idi babiangatshile Ne tangilayi, bobu nkayabu batu bamba bualu ebu. Netutangile ku tshia dikumi ne tshisatu bikale bimueneka ngonga kunoko ngonga kuaka ne ngonga mukuabu. Nunku netutangile bua ne Bala uvua tangilayi eu uvua nzambi Bala. Bidi mushinga wa bungi ebi ngakanuleja ku internete mu ntendelelu wabu wa Satana. Nku badi bikale bamba mudi mu ntendelelu eu wabu wa Satana badi bikale bamba ne yeye wakadi ubapesha mfalanga ne nenutangile kuaka nenumone kumanda kuakatangila bimpe kudi tshilejelu tshimanyinu biobio bidi biangata ku internete wabu ne bobu bavua bikale bavila kadi bivuaku bobu bakalua kubijula pashishe tutangile mpindieu eu nkumpanyi mukuabu munene ne muikale bintu ebi bionso ebi mukanku wa nyunyi ibidi ne bimanyishilu ebi bionso bilejelu ebi bionso disu dikale munkatshi dia lushifele meme ngakuangata mu malu a majimbu a lushifele pangakuata tshidimbi bidi mushindu wa muomumue bishintulula tangilayi ebi mbilombola kudi muntu umue netuambe tshinganyi bua etshi meme ntu nkamuluate tshilamba tshiabu tshivua mumanye badi benza bilamba bia bantu balume ne bisabata tshivua ngela meji tshivua mumanye to bivua bimpe bikole nunku bantu aba mbamanye tshinganyi tshitu bikale benza bamanye eu uvua nzambi mukaji bamba ne nzambi meme ndi nkema bikole nunku tshipatshila tshia matanda a manene bua tshinganyi banyisha kuikala ne maleta abidi a S ibidi nunku bua tshinganyi babelana muoyo wa mushindu wa majimbu nunku tutangilayi bantu aba badi bikale benza malu aa tangila kalata bua malu manene bidi bikala ne kalata bua kuya kuangata makuta nansha ku uh, bafike ku Afilika udi mua kula tshintu miaba yonso nansha ku tshimanyikilo tshia mashinyi nansha tshionso udi musukula nansha mua kuela mfalanga ya bungi bualu bua miaba yonso iwaya neufile makuta bushuwa wewe udi uya nansha ku tshilaminu tshia makuta ku nzubu ya bibutshilu nansha mu tshisumbelu tshia nzubu ya bintu nansha bua kuangata makuta ebe ku nomba kampanda udi wangata kakuyi kuikala lutatu to nkalata ka mushinga wa bungi nunku ebi bionso bidi bikala ne bindidimbi bionso ebi ebi tangilayi bu mudi bena malu a mashinyi a Mitsubishi tangilayi ebi mbintu bia bampangano monayi kuaka diba didi dikala ne monayi makuta a mpinda bionso ebi ebi nuenu batangile kanuena mua kumanya tshimfuanyi tshia tshia tshianganyi eyi udi muikale Jean Paul muibidi nyeye udi muikale ulombola malu a lupetu buloba bujima netuambe tshinganyi bua dibisha dia mubidi bua kutangalaja kua ngumu ku malu a bisanji bantu aba eu udi muikale wenza tshinganyi udi mu ntendelelu wa bena malu a majimbu Kanuena bamumanye kabidi anyi? Yeye wakenza mu bididimbi mu mukaba wa Titanic uvua muntu munene. Tutangilayi ebi bidi bikale baleja ku bididimbi. Kakuena bualu nansha bumue to, kanulongolodi to bindidimbi bienu ku biamua ebi bidi bifuatula bindidimbi, tudi bikale tulonda bindidimbi ebi. Tudi mua kunushima misangu ya bungi nansha kutangila bindidimbi bikuabu mushindu mukuabu. Tuetu tudi mua kuenza bua ne nuikale batangile mubidi ngenyi yenu mikale ne tshia kuenza, bualu bua mu tshikondo tshialua pashishe tuetu netulombole malu a onso anudi bikale nuteleja nansha numvua. Etshi ntuadijilu wa bulongolodi buabo. Badi bamba ne, badi balombola malu onso. Malu onso adi mikale enzeka, badi bikale baleja bilejilu bishishilangane bia diabolo tshimue ne tshikuabo. Kadi kabiena bikemesha binuatangila tshiotshi etshi, biobi ebi nebitangile ku biamu bifuatula bindidimbi kudi bubi bunene. Nganyi udi muikale ulombola nkumpanyi eyi minene manaya pa buloba? Nunku tutangile nkumpanyi minene, nuenu batangile Kumpanyi minene eyi badi bikale benzela malu a lushifele, benzela malu a bindidimbi, benza tshia matumba asatu, nku bikale batendela nzambi mukaji. Bushuwa yeye muntu ne kapia ne yeye udi muikale lushifele ne kapia kunyima kuende ne muikale ne ngondo utshibala. Ne apa muikale ne bia bena majimbu bikuabu nansha wenza tshia matumba asatu tshia bena majimbu. Ne bushuwa kudi kuikala ne ntendelelu mikuabu kudi bikale benzela malu a tshianana. Tangila munyi kumpanyi eku neku utu muikale wenza malu a mbididimbi, tangilayi bobo badi bikale benzela kabidi malu a tshia matumba asatu ne badi bikale benzela nzambi ya bafue. Tangilayi bindidimbi ebi bionso. Kumpanyi unuakumona eu batu bikale belonda nyunyu wa kayiba uh, malu atu benzela kabidi katuena mua kuimanyina malu a bonso buabo badi bikale benza malu uh, mu mishindu mishishilane nunu batangile mu mudi bena mankumpanyi wonso aba tuenzela malu a majimbu tangilabi mu buloba bujima malu a manaya nganyi utulombola malu a wonso tutangilebi bimpe ne kunyima badi bikale bamba ne Sankayi nandi, bualu bua nuenu diulu ne nuenu badi bakane buloba bujima, bualu bua Yehowa Nzambi wakubakosela tshilumbu tshiabo kudi wakubela mu mayi manene, ne udi muikale wamba ne, Babulona Musoko munene newedibue panshi ne dipona dinene, ne kawena usanganyibua kabidi tshiendelele. Etshi mmusambu mufume mu diulu, ne bidi bikale biamba bualu bua dikuluka dia Babulona. Babulona neakuluke ne kena usanganyibua nansha musangu umue. Kudi 20, kudi 12 20 badi bikale bamba nunku. Kabena bumvua diyi dia bimbi ba nkombe ne dia bena misambu ne dia bena bedi ba nshiba ne ba mpungi, kabena diakumvuika kabidi munkatshi muebe nansha musangu umue. Mu mvese wa 23, ne dinkenke dia muinda kadiena ditema munkatshi muebe kabidi tshiendelele, kabena bumvua diyi dia mubaki wa ne dia mubakibue munkatshi muebe kabidi tshiendelele, bualu bua bangenda mushinga bebe bakadi bakelenge bana ba pa buloba, pa buloba bualu bua ba mu bisamba bionso bakadingibua ku mupongo webe, bakasangana mashi a baprofete ne a bansanto ne a bonso bakashipibua pa buloba munkatshi muawu. Elayibi meji bua ne bukalenge bukadi kuikala bimpe nansha. Bantu ba bungi bakafua, bakabashipa. Bantu ba bungi mu ditabuja bakafua. Bantu bungi munyi bua malu aa tshianana a mabi? Ebi bidi bikale bikemesha. Kadi tutangile mpindieu tshidi tshikale tshiambibua apa mu mvese wa 22 bua bimbi bua ne misambu yabu kayakumvuika to. Netuambe tshinganyi bua misambu eyi ya pa buloba? Tangilayibi muntu eu. Muntu eu Mozart udi muikale muimbi uvua nganyi? Uvua muena majimbu wa pa mulu. Tutangile mu Daniel 3 kudi umue too ne ku isambombo. Mukalenge Nebukanesa wakenza lupingu lua mu la tshiamu tshia or, bule bualu buakadi kude 70, butshiama bualu buakadi kude 6. Wakaluimanyika kumpala kua Dula mu province wa Babulona. Pashishe mfumu Nebukanesa wakatuma diyi bua kusangishabo tupita milopo, ba-gouverneur, balumbuluishi, balami ba tshibutshilu, bena meji, bamanyi ba mikenji, bantu bonso balue bua balue bua ne balue kutendelela. Ne messager wakamba ne bantu bonso balue bua kulua kukukuila. Panumvua tshiona tshia mpungi, tshia nzenze ne tshia bintu bionso misambu tshia guitare, tshia bimama ne tshia biombelu, nulu bua kulua kukukuila lupingu ludi mukalenge Nebukaneza muimanyike. Nudi bamone mushindu kayi udi bimanyike ntendelelu eu? Badi bikale bamba mushindu kayi? Badi bikale bamba ne, Wewe mukalenge wakuela mukenji ne, pumvua muntu yonso tshiona tshia mpungi, tshia nshiba, tshia nzenze, tshia nkombe, tshia kuitare, tshia bimama ne tshia biombelu bionso budiye nabu, mbua kutua mpala panshi ne kutendelela lupingu lua or. Muntu yonso wabenga kutua mpala wandi panshi ne kulutendelela, nebamuele mu tshikutu tshia kapia kakole. Misambu neyikale ne mushinga wa bungi mu matuku a ndekelu. Bushuwa, tangilabi tshididimbi etshi, ebi bakadi babipeshe nganyi wakabifila? Biakadi bifidibua kudi Izisa nansha Ozilisa, mbakadi bikale babifila. Nunku imue misangu meme ndi mua kunuimbishila ka musambu aka, nunku netumone bua ne bonso buetu netuikale ne bua kutangila bualu ebu. Badi bikale bambifuma kudi bena majimbu a bakalenge ba nzambi yabu Isis ne Osiris. Tshiena musue kuimba bualu ebu nansha, tshiena musue bua nuenu nutatshishibue nansha. Kadi nuenu, biobi ebi mbiakadibi ku tshikondo atshi. Mukalenge mukaji wakadiku tshikondo atshi. Ebi bivua malu a midima, malu a, a kale. Tangilabi malu aa a kale akenjibua. Badi bikale bamba mushindu kayi mbididi bipi tulonde. Badi bamba ne misambu mbualu buimpe butambe. Bidi bikale ntendelelu, bualu bua kukema, bualu bua meme ngakamona bisamba bionso mushindu yonso utu banyungisha banyungisha mitu, kakuena dishilangana to. Ebi mmalu manene bidi mua kukangula nansha kuvua kukanga. Ebi nngakuilu wende. Bushuwa bidi biakane wa kuamba ne, udi wamba ne misambu ntendelelu, udi wamba ne mushindu wa kuakula, bidi bikale bikapita bikangula malu onso. Ntendelelu munene, tuteleje bualu bua difesto dinene, kudi kuikalangane kudi bantu ba bungi badi bikale badingibua, binunu ne binunu badingibua ne bitu bituadijila kudi kunyi? Bidi bituadijila mu ntendelelu wa bena Babulona. Muntu eu dina dia Aleister Crowley, yeye uvua muikale ne ngimbilu musambu wakimbabu mukuabu. Nuenu bavuluke, bakimba musambu mukuabu, vulukabi, bimbi bonso ba misambu ya loka batu bikale bamunange bikole. Uvua muntu munene, tutangile malu yeye akafundaye. Udi wamba nunku eu, udi wamba ne, ngakadi mu difesto nsanka bua mashi a bansantu, kadi meme mvua mumueneshe bu muena lukuna wa bantu, bualu bua bivua bingambuluishe bivua ne kapia ka bungi ne menu anyi adi a menu a udi udila ne mesu anyi adi mikale a udi kayi udila ne adi mimpe ne badi bamanye bimpe ne kabena bamona bu muena masandi muena buivi. Babulona, Babulona, wewe mushikame pa mutu pa nyama, lekelayi bua meme nnue mvinyo wa tshiji tshia masandi andi tshiantuala ku lufu. Bushuwa, meme mvua ku luseke lukuabu. Nunku apa kudi kuleja ne, kudi malu mabi a bungi. Bantu ba bungi badi bikale bamanye malu adi bikale abakengesha. Yeye utu muikale muntu munene, bimbi banene, tungimba tunene tua buloba bujima, babanji aba bonso, bobo badi bikale balombodibue kudi bena malu a midima, kuaka kuena mua kumona tshintu to. Meme nenke mushindu wa kuoka bua ne tutangile bua ne kudi kuikale muntu muiname kuaka binuikale nu mua kumumona, kadi muntu amu uvua muamua yeye wakapatula dingumba dia diabolo. Tangilayi bimbi aba tungimba tua tunene badi bikale bamba bualu bua kutuana kua mishiku bena malu a midima Bono eu mumanyibue bikole mumanyike bikole yeye wakimba mu difesto dia Mandela ne bimbi bakuabo banene batudi tshiakumona tangilayibi Nudi mua kuela meji ne, udi muikalangane ne mutshi mutshiamakane mukobame. Mbanganyi batu bikale babateka bantu aba popamue bu mudi muimbi wa misambu ya rock, uh, bakalenge ba matunga a bena Amerika, Kofi Annan, bantu bonso banene, bantu aba bonso bidi bikala ne bididimbi bia buloba bujima tshia dia kuya mu ndondo nansha. Bushuwa, wewe nguluate mutshi mutshiamakane eu mukonyangale wakubuela munkatshi mua malu eyi. Tangilayi kudi kupetangana kua Zeusa ne nzambi mikuabo badi bikale banutuala kudi kunyi? Badi banutuala mu Babulona mu mayi. Nunku badi bikale baleja bapatudi ba misambu eyi ne bena diabolo ne bumvuija malu aa mu mbidi, malu adi malu aa mikale enzeka. Tuambe tshinganyi bua muana mukaji eu? wakadi mu difesto dia muntu eu Mandela, badi bamba ne tshiakadi nomba wa nzubu wende inayi itanu ne bikuabu. Netubandishe meyi budi wamba ne tshiadia kuluangana mvita, tshiadia kunutatshisha, nengenze bua ne nudi bamanyi bua ne bidi bikala ne mushindu udi bikale bimvuika bu mudi kambishi kumanda kuaka mudi mukila. Telejayi nunku ngimbilu eu yonso wa misambu. Nunku Anastasia yeye wakadi ne tshia kuimba bilondeshile mushindu eu udi muikale wamba malu mashishilangane. Eu mushindu mukuabo kabidi, netuye mu ndondo, malu onso adi wamba katuadi akualondakaja menemene to. Ebi kabiena mu mpukampuka to, tangilayibi. Nuenu batangile padi utangila ne mesu ende apa, tangilayibi nkulusu kuaka ne malu awu onso adi asangibua mu ngimbilu wende, malu a diba ne bikuabu, ki mbilu mu mpukampuka to. Etshi ki mbilu mu mpukampuka ne nyunyu eyi yonso ya manyanu idi mikale ibuka, ki ntshianana. Nunuela meji ne misambu kayena ne mushinga anyi? Nunku mamuende wa bakalenga bakaji, nunku badi bamba ne mukalenge mukaji eu utu muikale uya kupetangana ne bakaji bakuabu, nunku kudi bimbi bakuabu dina diabu diakadi mukalenge mukaji. Nku Feledi Melekeli yeye ke wakadi mukalenge, yeye ke wakadi nutunka bumvu diyi nedi ne badi bikale bamba ne panunutangila mpindi tshilongo etshi tshitshienza bu mudi diba tshikale mu malu abu kakuena nansha umue udi mua kutumvuija ne bua tshinganyi bua ne etshi tshitshikala ne malu avua bikale baleja bamba bua ne nulukukeba enu manga kunoko ne bibikale dimanyisha dia pa mulu ne kudi kuikala ne mapuapua ne bimanyishilu bikuabo bia Babulona ne bushuwa Nuenu bangate bapetangane, nunupetangana mulume ne mukaji, bilua dinanga ne disanka ne bibikalangane tshinganyi, ne bidi bikalangane bikale malu a kukuluka nansha disu dia lushifele, ne bibikalangane malu makuabu a bambi ba malu anu nubala umvua bamba ne email email babikale bakula bualu bua batangalaje ba ngumu ne ba bakula bualu bua kupetangana kua mulume ne mukaji ne misambu ya bimbi ba loka ne mikuabo bidi bikala dipetangana dia mulume ne mukaji mu bisumbu ebi mangumba aa adi mikale enzela bididimbi ebi ne bikale bualu bua mushinga mukole kudi kumpanyi minene. Mukaji eu muimpe nganyi? Tumutangile mukaji eu udi munyi? Umvuayi musambu udi muimpe. Meme ntshiadia kuamba bua tshinyi nsua kumvuija, telejayi. Udi wamba ne tshidi tshienze bua meme kudi tshia kuimba itshi tshijulu diyi dianyi bua ntshikadi nadi bimpe. Eu muimbi munene udi wamba ne udi wikala pabuipi Bushuwa, dina diende nganyi? Elton John. Udi muikale wamba ne, kakuena tshintu tshia tshibi nansha tshimue bua kuya pa bulalu bua kuya kupetangana, kulala ne mulume, muntu mufuanangane nebe, mukaji mukaji anyi mulume ne mulume, bidi bilua bu mudi mbuji. Meme nengamba mushindu kayi? Kadi yeye wakamba bualu ebu, wakuamba ne, kanuenzi malu mudi a mbuji nansha. Babikale bamba bua tshia matumba asatu ne misambu ya bididimbi biabu malu a midima. Babikale bakula bua ngombe mulume lushifele, bakula bualu bua malu a ngombe ne bikuabo bidi malu a mishinga lupepele kapia ne malu onso aa adi bua lumu lua nganyi butumbi bua nganyi badi bikale benza malu kayi kunyima kua malu aa bushuwa badi bikale ne bilejilu ebi bionso bimueneka anu malu a midima kadi mbua tshinganyi tutangile bualu bua lave ne mishindu ya ntendelelu wabu udi wamba ne ngakaya ne mumpele mukuabo mu tshisumbu tshiabu etshi tshia bena Buddhiste wakasanka wakamba ne wakasanka ne misambu yende ne tshimfuanyi tshiende tshiakakenka tshiakabalakana etshi ntendelelu ne biakamueneka bua ne wakamba ne eu ntendelelu udi ne tshia kuenda bushuwa wa biakaya mu muyuki wa kutapulula malu adi mu ngenyi ne malu makuabu ebi bivua malu a nyuma. Tangila ntshinganyi tshiakadi mu ntendelelu etshi. Babikale bakula bualu bua mapuapua a nyunyi wa mukanku ne muntu molole bianza bikale binzambi nzambi bia bungi, ebi bikale mukaba muimpe menemene. mukaba muimpe wa buatu bua Titanic. Apa badi bikale baleje bushuwa mu tshia matumba asatu ndina dia buatu bunene, mazuwa. Nunku bamba ne, kakuena muntu udi mua kutuenzela bibi to, nansha Nzambi nansha muntu. Ne padi bamba ne Titana, badi bikale mu tshiena Ngeleka bamba ne Satana. Nunku bakulu kutshiluisha mpindieu mukaba muimpe wa dinanga. Nenku bimudi bikale bienzeke ne misambu mimpe, tuteleje tubanshi meyi. Butuku buonso mu bilota bianyi meme, misangu yonso ntu nkumona, ntu nkumvua. Ke bua tshinganyi meme ntu manye kuya wewe udi wa tshiendelele. Bule nansha butshiama bua njila nansha munkatshi muetu kabidi. Mbimpe bua wewe ulue ulue kundeja bua ne wakuya kunyima kua wewe mumane kufua. Bushuwa meme ndi ngitabuja bua ne miaba yonso udi usanganyibua pabuipi ne muaba au. Pepi nansha kule ndi ngitabuja mu mutshima wewe udi uya. Meyi adi mikale amba mushindu kayi? Meyi adi mikale mayisha a malu a nyuma, malu a misambu bidi bikale bikuata lungenyi bimpe. Mushindu wa kuimba udi ubuela mu ndondo wa mutu webe ne bidi bikala ne Babulona. Diakabi bidi bikala ne bituma bileja mayisha. Tutangalabi malu a mafesto bualu bua malu a JDJ bikale baleja mu malu a midima ne malu a onso. Tangilayi bididimbi ebi bionso bia shamasha ne ebi bidi bikalangane manga anudi ne tshia kupeta mu bilejelu biabu ne bindidimbi biabu bionso bia malu a bintu bidi bikuata bionso bu mudi madiamba, bintu bidi biladika, bionso ebi bikale bileja ngendu. Nunku apa tudi bikalangane ne bintu ebi bionso, ne ndi musue bua nuenu numanye bua ne nudi bikalangane ne Nzambi pamutu papa wa ku malu a midima kudi diba difumina. Tangilayi nansha malu a tudidimbi tutu bikale benzela malu a ndundu ne bikuabo, nansha bia dibaleja bana bidi malu nansha tshia matumba anayi Bionso abi bidi mididimbi bia muomumue. Bushuwa, wewe mubiteleje bua kubiteleja, apu wakuya mu luendu, udi mu luendu. Mu balunda betu bonso batuakabenga kupeta, tuakunujingila difika dilenga mu nzubu wa Lusha, Ulusha. Nunku badi bamba ne bantu bonso bakulua bobamue ne malu makuabo. Nunku badi bamba ne kakuena tshidi tshikandika nansha bingoma. Badi babikila ne tuetu tudi Rush. Rush udi luendu ludi uya. Luendu lule bua tshinganyi bobo badi bikale baleja malu a tshia matumba anayi bikale bileja kudi bayishibu bua ne kuane kudi bidi bikuata bu mudi maluvu we mumane kubinua wewe udi ufika mu lumvu lukuabu ne ukangula lungenyi kudi nyuma mukuabu. Tupuekeshayi bi diyi diebe bua tumvue kabiena bimvuika bimpe apa nyeye muakuidi munene udi muikale ulombola nunku udi muikale mu bakuidi ne mushindu kayi udi mua kumona nyuma bindidimbi kabiena bimpe to apa bakuba nkukuma bikashi ne bikale binama bakukuila benza malu a mushindu onso mu pamue ne udi muikale ubambila bua ne bua kufika muakuidi eu nyuma kubuela mu wewe bimpe bua wewe ufike miaba mipiamipia kukumi anu bikashi nkayabi to kadi ulonde kabidi nansha kuimba kabidi mbimpe bua wewe ulondakaje mu kutangalaja kua lumu ne wewe malu onso awikala ntshia kuenza bidi bua wewe udi unu tshikampanda unu maluvu tuetu tunue tulubakanuayi ne tutuadije ne masangisha etu tunuayi Bantu bakuabo kabatu banji kunua maluvu to katshia babalela. Bushuwa, apa mbabambe ne banue, bualu bua maluvu ke adi enza bua ne nyuma apueka. Bushuwa, bua nyuma kulua diambedi bakutuadija kunua malu aa. Padibu bamane kunua, nunukeba tshintu tshimue bua ne nuenze bua ne alu matamba bukese. Mukaji eu Linda udi wamba ne, Bushuwa, Meme tshitu muanji kunua tshintu tshia nunku mu, mu katshia ngikala muledibue to. Uvua musangu wa kumpala. Bushuwa, mashika abanda bikole. Bushuwa, tukeba bua ne nyuma atulombole. Bushuwa aba badi bantu balelela. Tuetu tudi mua kuitabuja malu aa anyi? Badi bikale bakuluka bua malu aa, ne yeye neatuleje mushindu kayi utudi mua kulongolola malu a mudimu wa mu nyuma mu malu a maluvu, ne tuetu tudi mua kuenza tshinganyi? Tulonde bitshidi wenza apa. Maluvu etu muimpe, tuetu tutemeshe mpindieu mfuanka, tunuayi makanya mpindieu. Etshi ntuadijilu, badi bikale baya penyi? Badi bikale batuala ku kukuatshika. Nunku bikala mutendeledi wabo wewe udi ubanga kunua mushindu wa muomumue, bidi bileja patoke mushindu wa diumvuija tangilayi mutu wa moma. Nunku bidi binkemesha apa bidi bua ne ntendelelu eu wa malu a bua nyuma udi bu malu adi mikale amueneka patoke ne bidi bikale bitabujibua bu malu a nyuma. Ebu mbualu budi bukemesha ne badi bikale basanka bua buobumue buabu ne bikale babanyangana popamue bua kukoka malu a ntendelelu wabu. Bantu aba ba DJS badi bikale baluishi etshi tshilue ntendelelu. Goa udi tshinganyi? Nku padi muikale ubakuluisha, kubakuluisha badi bikale bamba ne bidi bikalangane ku mabungu a ku Inde. Nunku badi bikale bantu miaba ivua baya kuikisha mu tshidimu bidimu bia kushala maja ende adi bu a misambu idi mikale inyanga. Nenku bitu binyanga musuka wa Goa. Nunku badi bikale ne bamba bua malu aa bamba ne adi mikalangane balonda mitoyi ya bisanji biabo bia bishilashilangane, nunku badi bikale bimba ne meyi makole, ngimbilu utu mukole kadi utu musokome. Ebi ke misambu yabu ya mishuwa milelela. Bushuwa, tshiadiakuimbisha misambu eyi bikole nansha, kadi telejayi bidi bikale bibanda. Pashishe yeye udi wamba ne, Meme ngakuluila mu matutu. Meme mene muine ndi nuleja malu a mioyo yenu. Ebi bidi bikalangane malu a mu nyuma yabo, kadi balombodi babo badi bikale pamutu pa malu a badi bikale babueje malu kampanda mu mitu yabo, badi bikale benza tshinganyi. Tutale mpindieu malu adi alua mu nkumpanyi ya bimbi ya misambu. Aba baba bikale bamba bualu bua vuluka nsabatu, nsabatu eh, mbimbi ba kale bakadi bikale kulonda bavuluka dituku dia nsabatu. Nudi bamanye ne, nuenu benze bapatule bintu bionso mu nzubu, bapatule balue bo bantu aba tangila mudi Osborne ku bindidimbi kanutu numumona patuyi ku bindidimbi diba ditu bamufikile ku nzubu kuende ne malu onso adi wenza badi bamba ne uvua muikalane ufuma umueneka ku mididimbi ne ku mu nshintulukilu kampanda bushuwa wewe neunue bidi bikuata. Tangilayi apa badi bikale bamba dipetangana diandi ne bena mupongo bakaji ne yeye wakumueneka kabidi bu mukukudi wa nsabatu ne bavua balami ba nsabatu mu mushindu wabu ne uvua wimba mu buloba bujima mumanyike. Tutelejayi kakese musambu ne bidi muikale wamba dina diende didi Pelense. Misangu yonso tuabamona bo bikale bakuluka, bushuwa badi bikale bimane mu njila wa dinanga ne tudi tubamina bonso buabo. Meme ndi nebe ne wewe udi wanyi. Pashishe mutoyi wa bademone wakulua, badi bikale bamba mushindu kayi? Badi bamba ne, yeye Pelense udi muikale wamba bualu bunene. Badi bamba ne, badi bikale bantu banene ne badi bikale bamanye malu aa, bamba ne, ndi webe, wewe udi wanyi, netunangangane bikole ne mu bikondo bionso ne matuku a onso muanda mutekete bobu nebafue. Badi bikale bamba munyi? Badi bamba mu ngakuilu wa bena Babulona, badi bamba ne, ndi ne mukenji buebe wewe Pelense, ndi nkuambila bua ne, Yehowa Nzambi kakulekela bantu bakafua nansha. Tubuele mpindieu kudi muntu eu dina diende Carlos Santana udi muikale wakula mu tshibejibeji tshia Rolling Stone, udi muikale wamba ne, pamvua ntendelela kudi muntu udi babikila ne Metatron, wakangambila ne, Tudi banange bua ne tupingaje tuetu mukanda bua ne wewe ubuele mu tshisanji tshietu, wikale uyisha tulasa tua bana tua bantu bakole ne tua bifulu bia mansanga, ne wewe pua ya kudibo uyi too ne mu Afrika mu mushindu mukuabo bantu bakulua bu bapale, bakulua mu miakulu mishishilangane. Bushuwa misambu eyi udi bikale bayimba, bayimba mumvua ngimba bianyi. Nunku badi bikale bamba ne nekulue ntendelelu mukuabo, ne badi bikale bamba mushindu kayi? Nganyi uvua muambila malu aa kudi muntu eu Metatron udi tshinganyi? Tubuele mu mukanda wa bena majimbu wa tshibambalu tshia 25 mukulu tulonde ku bena mu Ecosse tulonde badi bamba nunku, badi bamba nunku. Bamba ne, muaku wabu wa kubuela mu tshibambalu tshiabu tshia kulu wa musokoka udi wa Metatrion. Nunku mbua kuamba ne, mukeluba. Nunku bikale baleja malu a Sandalphon, bikale malu a Kabala ne malu a mulume ne mukaji. Yeye udi muikale nganyi? Yeye udi muikale diabolo Satana. Nunku udi muikale ne nganyi tulonde? Bonso aba badi bikale mukuabo udi bu mukaji wa Satana. Nunku umue mu mukuabo Satana yeye udi muikale wakula ne nganyi? Udi muikale wakula ne diabolo menemene, ne udi muikale ulonda dina dia mu malu a midima, ne badi bikale benzela Babulona mudimu. Bushuwa, batendeledi ba voodoo badi bikale balonda malu a mu nzambi wabu wa pa buloba ebu ne ngimbilu wabu udi muikale mumanyike bikole ku bafike, badi bikale bakula malu aa ne bikale bayikisha ne baatendelela mutu nzambi. Badi bikale bakula bamba ne, ngoma udi mudi matshu a nzambi. Tangila mpindieu, ebi bidi bikale anu bu mudi kutangalaka kua mashi ku makasa nansha tutangile misambu ya idi babikila ne hip hop aa malu adi bikale mua kukuluisha bantu. Yone wakumvua tuteleje wakumvua meyi aa bu bantu badi bikale baluangana. Alona wakuamba pakumvua Yoshua diyoyo dia bantu pakadibo bela mbila, yeye wakambila Mose ne, Au mutoyi wa bantu badi baluangana mvita mu tshitudilu. Mose wakamba ne, Adi kadiena diyi dia bantu badi bapita bakuabu bukole, ne kadiena diyi dia bantu bakutambiwa bukole. Ndi mumvue mutoyi wa bantu badi bimba misambu. Nunku misambu idi mikale pakadi Alona mushale kubenzela lupingu. Misambu idi mua kutukoka bua kujuka kabidi mu nyuma kabidi. Ebi bikale tshiji tshia bantu aba mu ntendelelu wa bena Kalisme ne kudi kuikala ne dishilana dinene mu malu aa a misambu mudi Diabolo yeye nkayandi muikale wenza. Tutangile bua ne, bobu bakufika mu misambu eyi. Tutangile mu musambu wa muanda mutekete mu Buakabuluibua dikumi ne tshitema kudi mvese wa kumudilu kunyima kua malu aa nakumvua diyi bu diyi dikole dia tshisumbu tshinene tshia ba mu diulu bamba ne aleluya lupandu ne butumbi ne bukole mbia Nzambi wetu tuetu tudi mu tshikondo etshi tshidi tshikengela bua ne tuetu tuimane mu bushuwa bualu bua bena pa buloba apa bakubenga lumu luimpe mu bujima bualu bushuwa Yehowa Nzambi neashikishe buloba ebu. Bantu aba badi bikale banua bintu bidi bibakuata bantu ba bungi malu adi mikale akuatshisha buowa. Nuenu batangile malu adi mikale aluila bansongalume, tangilayi misoko mikole idi mitambe kuimanyina malu a bunuavi. Anu bena mishonyi, bena mishonyi. Nunku imue misangu mushindu wa ntendelelu etshi tshidi tshikale anu luanyi lukonko. Badi bamba ne, ba pa buloba badi bimanyine lumu luimpe lua nshintulukilu. Nansha nanku mudimu wa Nzambi udi uya kumpala. Biambilu bia Kilisto bidi bitupuekela tuetu pa buloba badi ku tshikondo tshia muyuki wa buloba. Pafika malu a onso, nujule mesu nutangile kulu, nujule mitu nutangile bualu bua lupandu luenu luakulua pabuipi. Bena bisamba bionso kabatshiena mu dikisha bualu bua lutatu lua kubaluila pa mutu pabu, mitshima yabu idi ikuluka panshi ku bialua pa buloba apa. Kadi bulelela, aba badi bitabuje Nzambi ne bumvue diyi diandi mu mutu wa bungi bamba ne, Kanuikadi ne buowa, meme. Buloba budi buikale bushima mu midima ne mu dilenduka, babenge meyi a Nzambi buloba bujima. Kadi bushuwa mu lutatu elu luonso, mu malu a mudimu munene newenzeke pa buloba apa bujima bua Nzambi. Bushuwa, nsongalume itu mikale ingebeja, Mmushindu kayi? bua ne tshikondo tshidiku bua ne nebikale kudi tshikondo tshia kusela, tshia kuenza tshikampanda tshikansanga. Bushuwa, meme ndi ngumvua mmona bu ne Mukalenge udi ulua makelela. Kadi bushuwa, mbimpe bua wewe ulongolole bienzedi biebe biakane, ulongolole malu ebe bu ne makelela Nzambi udi upingana. Kanumanyi ne Nzambi udi upingana makelela anyi? Badi bikale bebeja. Bushuwa, wewe bikala mone ne udi wimana wewe nkayebe, wewe nkayebe udikoleshe mu wewe nkayebe, yaku, yaku wewe wenzele Nzambi, yaku wenze mu ntendelelu bua butumbi bua Nzambi. Lumu lua muanjelu muisatu neluyishibue, ne paluabi bua kuyishibua, bushuwa bubi bua Babulona, malu a bubi buabu nebumueneke patoke. Nunku malu aa tuakuyila neikale mamueneke patoke ngowu aa, mabi abu nealue patoke. Ne badi bamba nunku eu, bamba ne bipeta bia bubi buabu ne kuitabujibua kuabu ku makanda mu ntendelelu wa bukokeshi buabu, nunku nebabuele mu malu a ntendelelu ya tshianana. Nunku e, bionso ebi nebiyi pa lukasa mu malu a makanda a papa neajuke nayi kumpala ne bujadiki bua ne Babulona udi ekeleziya wakakuluka mu bilema mu mibi bionso nebimueneke patoke. Tuetu tuakafila malu aa onso patoke tshianana, tuetu katuakukala ne budimu nansha bumue. Bushuwa, tutu tufika mu tshikondo tshia lutatu tshivua katshianji kufika to mu Lomo muanda mukulu 35. Udi mua kutupandulula ku dinanga dia Kilisto nganyi? Ntatu idi mua kuenza nunku anyi kanyinganyinga anyi tshinyangu anyi tshiyole anyi butaka anyi njiwu anyi muele wa mvita? Nunku badi bamba ne, buebe tuetu badi batushipa dituku dionso, badi bikale batushipa. Kadi mu malu aa onso badi bamba ne, tuetu netuikale malu aa onso tudi tutamba kupita bualu bua bukole bua Yesu wakatunanga. Bualu bua ndi ngitabuja ne, kakuena lufu, kakuena muoyo, kakuena banjelo, kakuena bakokeshi, kakuena malu atshidiku, kakuena malu atshilualua, kakuena makalenge atutapulula nansha. Tuetu tuenzela Nzambi udi ne muoyo. Ndi nuambila ne, nsongalume nuteleje, kakuena bua tutapulula ne Nzambi to. Nuenu bansongalume kanuitabuji bua kuenza ngendu, tuetu netuenze luendu. Nufile mitshima yenu kudi Nzambi, nuenu nulekele malu a diabolo, bualu nyoka nansha umue kadiakunuenzela bualu nansha. Mu Bienzedi isatu kudi dikumi ne tshitema udi wamba ne, Kudimukayi mitshima yenu, kudimunayi mitshima yenu, andamukayi kabidi bua mibi yenu ijimishibue, bua bikondo bia kunukankamasha bifume ku mesu kua Mukalenge. Ne mu mukanda wa Yuda badi bikale batuambila bua ne tuetu tuikale ne budimu bua bungi, ne badi bikale batudimusha bua ne tuetu tuikale pabuipi bua kutendelela Mukalenge wetu tshiendelele ne kashidi. Buloba ebu budi ne malu ikalabu kabuyi ne bua kufila nansha, kadi mbimpe bua tuetu tubulekele tusombe mu malu a mushinga mukole. Bushuwa, wewe udi mua kunenga pa buloba apa ne kubuela mu meba ne malu, kubuela mu lutatu. Bushuwa, tuetu tudi ne tshia kusanka pa buloba bualu bua tudi ne Musungidi, bualu bua yeye wakulekela malu onso a pa buloba ebu. Katuadiakuikala bena lutatu nansha, netuikale bena Kilisto balelela, kakuena wajimina. Amen. Katataka kudi yeye udi mumanye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ne disanka ditambe bunene, kanuyi ne tshilema. Kudi Nzambi umue umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kilisto Mukalenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amene. Bushuwa, buloba ebu kabuadiakutupesha tshintu nansha tshimue. Kadi tshitudi mua kusomba ntshia ne, tuetu netusombe mu buloba ebu, tutangile bilongo, tutangile malu onso. Wewe udi mua kusomba pa buloba apa ne kutangila ntatu yonso ne meba ne bionso bidi bilua pa buloba ebi. Ebi kabiena disanka nansha. Katuena mua kusanka ne buloba nansha kakese, bualu bua tuetu, tuetu basombe pa buloba basanke bualu tudi ne Mukalenge wetu. Mukalenge neatupeshe disanka dietu. Katuadiakuikala bena lutatu nansha. Tuikale bena Kilisto ba disanka, kakuena wajimina nansha umue. Amene.